Патшалӑх программисемпе ӗҫлеме пысӑк укҫа уйӑраҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫланӑ чухне хыснари нухрата тӗллевлӗ усӑ курни пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те, прокуратура ӗҫченӗсен те тӑтӑшрах тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тата Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ прокурорӗ пулмалли кандидат Андрей Фомин. Юстицин виҫҫӗмӗш класлӑ патшалӑх советникӗ Андрей Фомин Владимир облаҫӗнче ҫуралнӑ. Ярославльти патшалӑх университетне пӗтерсен тӳрех прокуратура тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 2014 ҫултанпа вӑл Крым прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ.